Marie la fourmi, Patouche la mouche belle, la coccinelle, Camille, Barnabé, Siméon le papillon, Carole, Chloé et Léon le bourdon. Hugo l'asticot, je ne veux pas grandir. C'est moi Patouche, la mouche rigolote, la reine des tartins, la crotte. Comme tous les jours, Patouche la mouche faisait sa récolte de crottes de vers de terre. La reine des tartins, la crotte. Tibouitita, la reine des tartins, la crotte. Badididoudou, la reine des tartins. Mais qu'est-ce que c'est que cette odeur dégoûtante? Patouche, j'aurais dû m'en douter. Hé, suffit qu'une mouche se pose pour que ça ne sente plus la rose. Tu ne devrais pas dire des choses pareilles, Hugo. Un jour, tu deviendras toi aussi une grosse mouche. Tu rigoles ou quoi? Je suis un asticot, moi. Et d'après toi, ça devient quoi un asticot quand ça grandit? Non mais tu m'as bien regardé. Une mouche, c'est dégoûtant. Moi, je suis propre et soignée. Je vis dans une pomme pourrie. Saleté de mouche. Quelque chose qui va pas, Hugo? T'as de la veine, toi, Camille. T'as encore du temps avant de grandir. Moi, va falloir que je me transforme bientôt. C'est une chance formidable, au contraire. Oh oui, je trouve pas. Et qu'est-ce que t'es censé devenir, toi? Un papillon. Mais alors, Hugo, tu es une chenille, toi aussi? Ah oui? Tu crois? Je suis si contente de connaître quelqu'un qui va bientôt devenir un papillon. Tu peux pas savoir. Oui, bon, puisqu'on est pratiquement de la même famille, tu veux bien me rendre un service? Tout ce que tu veux, Hugo. J'ai besoin que Siméon certifie devant Patouche que je suis bien une chenille. T'as qu'à venir chez lui cet après-midi pour le goûter. Je file inviter Patouche. À tout à l'heure, cousin. Pour mieux persuader Siméon, Hugo voulut se préparer aux bonnes manières. Et il alla trouver la spécialiste, Huguette la guêpe. Toi, un futur papillon. Fais-moi passer des tests et tu verras que je n'ai rien à voir avec ces sales mouches mal élevées. Et pourquoi tu me demandes ça à moi? Mais voyons, Huguette, tu es si élégante, si raffinée, si... On va voir ça. Les épreuves eurent lieu à la mare, et Huguette la guêpe prit son rôle très au sérieux. Bon alors, imagine que tu es invité à une réception chez la reine des abeilles. En arrivant au château, tu dis ton petit compliment. Reine de tous les miels, et je dépose à vos pieds l'hommage d'un simple vermicelle devant votre belle robe rayée. Bravo! Comme moi, tu as l'air d'être fait pour vivre au milieu des grands de ce monde. C'est bien ce qui me semblait. Seconde épreuve. La marche vers le trône. Hugo, futur papillon. S'il avait un peu moins cherché à faire le beau, Hugo se serait rendu compte qu'une des planches du ponton était cassée. Crotte! Saleté de... Tu n'es pas un papillon. Tu vois bien que tu es comme Patouche. Il n'y a que les mouches pour dire des gros mots pareils. Voyons, Huguette, fais-moi au moins passer le dernier test. Bof, en faisant un peu plus attention, ça devrait marcher avec Siméon. Oh, Camille, j'ai apporté une tarte. Tiens, Hugo, t'es là? Ah ben oui, j'ai été invitée. Content de te revoir, Patouche. Et une fois de plus, Patouche n'avait pu s'empêcher d'apporter sa spécialité. Siméon ne devrait pas tarder. Gourmand et mal élevé, Hugo l'asticot se jeta sur quelques miettes. Désolé du retard. Maintenant que tu le sais, tu trouves pas qu'il ressemble à une chenille? Alors, comme ça, tu serais pas un asticot. C'est drôle.
J'avais toujours cru que vous étiez cousins avec Patouche. Mais c'est ce que j'arrête pas de lui dire. Je n'ai rien à voir avec cette mouche dégoûtante. Bon, si tu es une chenille, tu dois donc déjà avoir une petite idée sur la couleur de tes futures ailes. Et comment on fabrique un cocon. Ben oui, c'est-à-dire que... Et la trompe, tu sais au moins à quoi elle va te servir. Ah, ça, je le savais. Je l'ai sur le bout de la langue. Désolé, Hugo, mais je ne peux pas affirmer à Patouche que tu sois une chenille. Ce serait un mensonge. D'autant qu'entre nous, il n'y a qu'une mouche pour aimer à ce point la tarte à la crotte de ver de terre. Quoi? Qu'est-ce que c'est que... Pourquoi vous riez? Elle est pas bonne, ma tarte à la crotte? Je suis ridiculisée. Mais non, ma petite mouche. Viens faire un gros bisou plein de microbes à ta chère cousine. M'en fiche. Je vais m'empêcher de grandir. Je serai encore plus méchant et ça retardera tout. Dis donc, Patouche, je pensais comme ça. Je serais pas une mouche, moi, en fait. Quoi? Toi aussi, tu t'y mets? Mais qu'est-ce qu'ils ont tous? Non, parce que une mouche, ça met peut-être moins de temps pour se transformer. Et après tout, ça vole aussi et ça a une trompe. Et puis, j'aurai plein de pattes. Il semblerait que sur Terre, personne ne soit jamais content de ce qu'il est. Pourtant, être grand, être petit, ça fait partie de la vie. Allongez-vous dans l'herbe et regardez vivre ces drôles de petites bêtes. Loulou le pou et Mireille l'abeille, Marie la fourmi, Patouche la mouche belle, la coccinelle, Camille, Barnabé, Siméon le papillon, Carole, Chloé et Léon le bourdon.